Ари ашәҟәы иазааԥсаз авторцәа ауасхыр ду рзышьҭарҵеит аҵарауаа, аетнологцәа, аполитологцәа русуразы. Ашәҟәы авторс еиқәыршәаҩыс иамоуп Руслан Кармови, Роланд Ажьибеи, Владимир Пшенкови. Ари аҩымҭа кьыԥхь абеит аԥсуа-абаза етнос алашара аҿиаразы Жәларбжьаратәи ахеидкыла ахада Муса Егзекови аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы иаԥҵоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә еилакеи рыцхыраарала. Ҳара шьала, дацла, еизааигәоу еишьцәа шьаҿак мҩаԥаҳгеит ҳәа сгәы иаанагоит ҳара ҳаидкылара аганахьала. Изааӡари иҟан ашықәсқәа ианыцәгьаз аамҭа, иахьа хәыҷык акәӡам аусгьы имҩаԥысуа ала аизааигәара иаҳагьы еиӷьхеит ҳәа сгәы иабоит. Ашәҟәаҿы иаагоуп Қырҭтәылеи Уаԥстәылеи рҳәынҭқарратә архивқәа рҟынтәи хәы змаӡам аматериалқәа. Иара убасгьы Москвеи Санкт-Петербурги, Ҟабарда-Балкариеи рҟынтә аҭоурыхтә документқәа, абаза жәлар рҭоурых аазырԥшуа. Иазгәаҭатәуп урҭ аматериалқәа раԥхьаӡа акәын акьыԥхь шырбаз, иара убасгьы араҟа аҟабардақәеи, аурысцәеи, абазақәеи, аԥсуааи аҭоурыхдырҩцәа рыҭҵаарақәа анылеит. Ашәҟәы аӡыргара еизнагеит акультура аусзуҩцәеи, ауаажәлари, аполитикцәеи, аҭоурыхҭҵааҩцәеи. Хықәкыс иамоу ашәҟәы са сгәанала акоуп, аҭоурыхтә маӡақәа раартра. Иаҳҳәап, ашәҟәы зхы иазырхәо аҭҵааҩы еиуеиԥшым аинтерпретациақәа аиҭар ауеит, еиуеиԥшымкәа дахәаԥшыр ауеит, иаҳҳәап, џьара фактк иара игәамԥхар ауеит, игәаԥхар ауеит, уи даҽа зҵаароуп. Аус злоу адокументқәа, ԥыҭк, документқәа ԥыҭк цәыргоуп, иубо, иуаҳауа иҟаҵоуп. Ашәҟәы шьақәгылоуп ҩ-хыки агәлаҵеи рыла. Актәи ахаҿы иазааҭгылоуп абазақәеи аҟабардақәеи рыбжьара ауаажәлар аполитикатә еимадарақәа атәы аазырԥшуа аҭҵаарақәа. Аҩбатәи ахаҿы иаагоуп абаза-ҟабардатә реизыҟазаашьақәа ртәы зҳәо архивтә документқәеи аматериалқәеи, напылаҩыратә хысхаҭақәагьы арбоуп. Агәлаҵа иақәгылоу аматериалқәа иаадырԥшуеит Ҟабарда-Балкариа аҟынтәи хатәгәаԥхарала Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҳавагылаз, иара убасгьы ашәҟәаҿы иагәылоу асиаҿы иарбоуп Аԥсны хатәгәаԥхарала еибашьуаз иранашьаз аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Авторцәа руаӡәк иазгәеиҭеит аҭоурыхҭҵааҩцәеи аетнологцәеи рзы ари ашәҟәы шыцхыраагӡа духо. Ара ажәлақәа рацәаны иаауп. Ари информациа аҵас арепатриациа азыҳәан даара ибзиоу шәҟәуп. Иахьа уажәраанӡа ус акы ыҟамызҭгьы, иахьа ушьҭа хырхарҭас ишьҭухратә иаауп. Избанзар, ара ихәыцуа акгьы ааӡам. Ара аӡәгьы ихәыцыз романӡам, ари архивқәа рыла еиҿкаау шәҟәуп. Аӡыргараҿы иҳәан, «Абазаф-Кабардеи» ашәҟәы аиашьатә жәларқәа ирыбжьоу ажәытә еимадарақәа рырӷәӷәаразы ишыцхыраагӡа духо ҳаԥхьаҟа. Иазԥхьагәаҭоуп ари ахырхарҭала даҽа шәҟәык аҭыжьрагьы. Ари ашәҟәы иаҳзаанартуеит аԥсуа-абаза рҭоурых атәы зҳәо адаҟьа ҿыцқәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.